hi te ni peres veia en te et o mare ia ari e mot pico e volentene novi Through the intercessions of the seven archangels and the heavenly orders. grant us the forgiveness of our sins he teni she and na choi se ni o ti apo sto lo sne psepi en It is a choice through the prayers of the beholder of God, the angel.

مارتيروس أفامينا إنتاني فايات إبتشويس إيتاني إبشي إنتاني Sheleten te pechrestos Ni agi emmi barbara Nem yoli ene, nem demi nem marini Eb choice through the The prayers of the saints of this day, each one according to their name. نو اے وشی آرے پون خم پنی اوتے تا یوتے نا آرشی تا وادروس اے